Yo la TV, yeah. Yo la TV, Yo la TV, Yo la TV, Yo la TV. Umuceri wera urakwiye kubihindura. Je ibintu by'imiceri yera quand même, donc je ndiko ndisunura mu by'ubutunzi quand même. Ndarenza ko brochette nta kwishinga imiceri yera. Ega imeza zibiri ku ntuze bamba isorori zibiri ku meza ni symbole y'ubukene. Nukuri kwa Mungu bugira ibintu by'intuze baba wajutana iso bugira n'imiburiburi zibaye nke zibe zitatu zine ifiriti. Ivyo birakwiye. Ibiyiko hariho ico wanje kandishike izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mpwemu Yera. Zino mfungurwa uzitwikize amaraso yawe yera, azitwikire icubahiro n'inganji ubishize ku ivyawe, abataronse ubagirire neza, amen. Kawaida niwe wari gusenga kuko umugore niwe asengera inki. Aca yarura tubiri ngo yerekane ko atarya. Ngiye ndaza uza gukubita iyi ucu none ugira ngo ivyo biratabwa shabongo yakosha. N'abagore siko duteka, so twiyarurira. Ibiharage kumenga wagavuye amakara. Birakwiye. Aho umufuko w'amakara naguze kweri niwo ugikora ngaha. Mbandaniye ko bincika. Supa biraducikana, supa birancikana. Nta nivo nta muntu numvise avuga ahamagara w'amavoka hanze. Supa birancikana. Muhamagara azane ivoka. Kari. Wewe umuntu araguhamagara ukatubwira. Bose bangiye mushaka amavoka nayaza. Ugurisha gute? Hari za wisa, za senkisa, 2 5. 2 5 seko. Je nk'uwo. Izi c'est bon. Ngo gift. Aho murafite bose. Bayratana. Urayita. Ego. Mu gisagara mwarabaye nabura yahitana nta no kumubwira ati karibu ku meza mimbugitanirira ivoka. Mimbugitanirira ivoka. Iyo mugita. Bene byo byose barinda kuyinginga. Aba wiga guha umushinga ntahe n'amaboko yo. Ibyo bintu by'akaboko kamwe. Rero by'akaboko kamwe bitera umwana. Shima rero afite umugashaka tuyage. Ibariza. Urafise ikintu ushaka kunyibagiza? None hari umubonano urinda gusa. Ejo narazi telefone yawe. Ndayisangiramo message y'udutima n'ibiki. Tugeze kuri étape ufise abandi bantu ubwira ngo urakunda gose. Ku buryo wabuze murungikana imitima. Urabakunda. Urashaka kumva ko ufise umuntu ukunda ngo ndagukunda ndagukunda. Wumva ko wadutisha umugore wawe. Ivyo rero ni biki? Ariko abagore mwumva ari uko mwamenyereye abagabo tutajya muhira saa 6, ubu ubonye turi ku meza. Ubwira uzane ibintu vy'intuzanyo vy'amajambo yotuma nafungura. Reka manze nifungurire sha. Oya, abandi mw'ishuri, bandi mw'ishuri, ko ntivyumvikana. Hari ibintu bigoye gutahura, bigoye no kumva. Gute umuntu ashaka kwaduka akavuga ngo yo, ngo yaragupfire? Urapfira umuntu we kandi kumbe mba ngaho ndi kumwe n'umugabo, ko ndufise abandi bantu wapfiriye, wapfiriye, wahwereye, waguyeyo. Rero nibihe? Oya, ibi sinshobora kuvyihanganira, ibi ntibishoboka. Ivyo bavyita gute? Izi ndya za saa sita ngaha ndakwiye kuziheba. Ariko uko biri kose uri kumbwiza ukuri, umbwiza ukuri, umbwira uwo ari we. Banza ureke nifunguriye. Mbwira uwo ari we ndamumenye, kuko ntibyumvikana. Hari ibintu Mbaho ndakubwira uwo ari we, nije namukweretse. Mweko muba mugomba kurondera ibibazo aho bitari. Aho urabona ko ari akantu uri kurifatira mu mutwe neza. Reka ibyo bintu sha, reka ibyo bintu. Ni waba utagomba ko mfungura, ehe, tora tubisuke ku isahani ufungura. Idaheri, mpa amazi ninywere. Nta muntu aserebye indya zitagira amazi. Namba ugomba gufungura wenyine, mbwira ndabisuke ngaho ufungure wenyine. Haboneka amahoro ko umugabo ariye muhira saa sita. Ibi nibyo byatumye abagabo duheba n'indya zo mu gatondo, kuko uca umenga murigiriwe. Umugabo arafunguye na saa sita, weekend kamere funguye muhira saa sita, bizana ayandi majambo, bizana ibyo mu matelefone. Edaheri, mpa amazi ninywere. Nta muntu asereva indya zitagira amazi. Urumva urasi kubimbarira. Mpa amazi nywe, cyangwa mvuge ko urumva uranse kuyampa. Urasa kubimbwira. Kuko nta muntu asereva indya zitagira amazi. Urasa kubimbarira ukuri, umbwiza ukuri ko Uranse kumpa amazi yo kunywa yose. None ayo mazi wayabutse cane? Ah. Kubera ko ufise umutima ugumye nka Farawo, umutima ukomeye gutyo kose, aho urafise umutima sha, ufise umutima ugumye, ugumye kabisa nk'uwa Farawo kabisa. Sha, ndabiriye irya nyuma saa sita nzohora ngijoro wamenyereye. Ayo majambo yose uri kwayo, hari akantu yaba ari ibyo kuri wanyu, hari akantu yaba ari ibyo usuma. Kubera nziya saa sita uba uriko urazana amajambo. Nagira ngo nkubwire wisubireko, uhinduke, kuko ibi sinshaka kuvyihanganira. Ibi ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka. Muranyica kabisa. Ntibishoboka ibi. Ibyo ntibirabaho. Yeah? Hey, hey! Eh, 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 eh! Ubaye iki wewe? Eh? Eh, ko nukuri kw'Imana. Ibyo navyo ni bibi. Eh, eh, eh. Ivyo bipfuye. Ego, ego, ego. None ivyo navyo nibiki? Yo. Ehe. Ibi navyo nibiki bivuye? Ako niko ndabapana kumbwira ngo ibi nabyo nibiko bivuye he. Umve, umve. Wari uzi ko ndabimira? Umve. Wari uzi ko ndabimira? None Baguhenze, baguhenze. Twebwe yo je data na mama nkivuka, ntuzobone ngo abantu ngo ubu ngo turi mu ntege nke, ngo turi mu biki, ngo ce ngomba ngo ce ngo wonyica jewe. Mana yo mwijuru! Wonyica jewe. Nibiki? Ndazi niyo vyavuye. Ntuzi niyo byavuye, ni jewe izi ni jewe nazi. Nuko kuma sinzi niyo. Ntuzi ni ye. Navyo nzi. Manza ureke sha, manza ureke sha. Nukuri ntavyo nzi ibi bintu vyo. Mu mwanya urabimenya. Mana! Mu mwanya urabimenya. Ndiko mubwiza ukuri, nukuri sinzi. Ah. Byaza nawe. Urabonye ko ubwo uriko urafuruguta ata kintu na kimwe biriko birakora. Urabonye yuko ibyo wagize byose, ngira ngo ibyo woba warateze imbere y'umuryango, ibyo woba warampushe ndyamye, ataco biriko birakora. Ati: "Reka ndabimutege mu ndya." Jesipasi. Ariko manaje naragowe. Jesipasi. Nta kintu na kimwe. Waragowe kuko ubitega nkabitambuka, waragowe kuko ubishyira mu ndya nkarya pembeni sindabirye. Mugabo ngira nabiriye. Ku izina Utu tuntu twirabura utu tuntu navyo nzi, nukuri sinzi niyo vyavuye. Utuntu Nukuri twirabura kwa ni Mungu dutatu. sinavyo mbona. Kandi burya uba wateze ati niwe atangura. Kuguhohotera. Uba wateze ati niwe, kandi utu tuntu twari mu biharage, kuko mu muceri nari kutubona. Basha nukuri. Hmm? Hapana, mve basha nukuri. Navyo. Qu'est-ce que c'est ça? Navyo nzi, nukuri kwa Mungu ntabyo. Ndiko ndakubaza: qu'est-ce que c'est ça? Ibi ni biki ibi? Je ntabyo nzi, sinzi iyo vyavuye. Birye rero ko utazi iyo Ntabyo byavuye. nanjye ibyo Birye ntazi. ko utazi iyo byavuye. Ye, abagabo twaramba. Je nanje man. Hapana, je nanje ntuva ku meza. Ibi urabirya ubiheze, uhejeje uca urya ibi ubiheze. Kandi byo emwe, no, n'ibiti. Ariko ngira ibiti navyo nyene uduti natwo nyene ngira twari dutatu. Jewe ntabyo nzi, nukuri ntabyo nzi. Kubesha ni icyaha, sinzi iyo vyavuye. Aheraho Imana, nukuri, nukuri. Uyu ni wa mugore tubanye. Mana we! Uyu ni wa mugore tubanye uyu. Mana we! Ariko Imana iragaragaza, Imana iragaragaza. Ndagucumita imbuga itawe wa, ndagucumita imbuga itawe, ugenda ugiye. Ndasabye ikigongwe, nukuri kwa Muhungu, ndagusabye ikigongwe, nukuri si jewe, nukuri si jewe, nukuri yo ndasabye si jewe. Apana gukoma induru, kuko Ndasabye si Mana. Hakire n'umubanyi yumva ibiriko biratetwa, ugasubira kumva induru noca ndayikora. Ndakwereka ko na jewe ubwicanyi Babarira. bushobora. Babarira abanzi. Ndakwereka ko ibyo mugomba, ko ibyo mwipfuriza icyobo tetwa, ndakwereka ko icyobo mwimbira bagenzi banyu na mwebwe coba, ndakwereka ko wontanga. Oya. Babarira, babarira, babarira. Mwari barabonye ntanga. Babarira uzoba. Ah, sigura rero, sigura kuva kuri A gushika kuri Z. Wagira unyico mpora iki? Kandi ubisiguwe, tugende buhoro buhoro, sivyo? Tugende buhoro buhoro. Mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Mvuze tugende. Kura ayo marori, kura ayo marori directement. Reka tugende buhoro buhoro rero, kuko tutagiye buhoro buhoro iba riragwa. Nta nikofe nkoresha, nshaka gucumita, nshaka gucumita. Tugende buhoro buhoro. Ibi ubikora kugira habiki? Ubikora kugira habiki? Mana we, nabara Mana, nabara Mana, umvugire muri kino kibanza Mana, mvugira muri kino Icara aha. kibanza. Icara neza. Yo Mana, mvugira, navyonze, navyonze. Ikuvugira niyo ibigutuma. Manzuri, tugende buhoro buhoro, tudakurura ababanyi, kuko umubanyi umwe gusa aje nca nugara cenda gucumita. Tugende buhoro buhoro rero. Ndakubaza, uravyumva? Yo Mana. Wavyumvise? Ndakubaza unyishura. Ibi bija mu ndya kugira habiki? Ibi bija mu ndya kugira habiki? Ndiko mbaza nde? Ndiko mbaza nde? Ibi bijambo ndakugira habiki. We nabyanze, nabyanze, ni ukuri nabyanze, jewe nabyanze. Uriko urandenza akaruru je, uriko urandenza akaruru je. Ibi bijambo ndakugira habiki. Uca utangura kwivugisha ngo ubutelefone, ngirove ngo ibyo mbonye mu matelefone, kumbe ni ukujijisha ku meza kugira ngo nze kurya ndakuraba, kugira guma ndya ndakuraba, nsamare nsange nabiyoye. Niko gatego wari watetse, ati reka nitwagera ku meza nze kwataka ku mitima ku matelefone, hanyuma nikayora kaze kubiyorana gashiduke kagize iki, kabihekenye. Mugabo twese uko, twese uko, nta muntu yagerageje kunyica hataragera. Je navutse abana babiri nakurikira bose abarozi babica bagapfa, mama ntaheke. Ariko jewe nje ekospasio ndababera umururazi, kuko ndagati gateretswe n'Imana. Je simpenukwa n'umuyaga. Jewe baragerageza barafuruguta, déjà j'ai 45 ans. Hama wewe uca ugenda gufurugute kuri bwa bupfumu bw'ubwana bumwe bw'ibinyambanyamba, bw'ibikoyoti, bw'ibwigangeso, ngo bugira ngo buguhaye ibintu byo kwica ekospasi. Dayere ibi ngoma ndabigutamika. Nabyanze ni ukuri. Kuri ntutse umunwa wawe asa ndabigutamike. Mbabarira, mbabarira, ni ukuri nasabye imbabazi. Kubw'urukundo ngukunda, kubw'urukundo ngukunda, sinogukorera ibyo wagira unkorera. Kubera ngukunda, nguvisa ku mutima, ndakwiyumvamwo, sinobigutamika. Ariko iyi ngesi, iyi ngeso yo gutega ibintu, ndagukoreye iki? Cenda wamburanye iki? Uca ugomba kugira rya sakira sakira. Oh mana, ibi ni ibihiga mana, iki gikombe kitengane mana. Mana, ibi ni ibihiga mana, iki gikombe kindengane mana. Nagabane bikiyo. Mana, iba, ibi ni ibihiga. Biga yemwe, mana ni ukuri. Mana. Nakavuvu, nakavuvu, mbega yemwe, uyu mukobwa n'umurozi aca birungika mu muyaga. Nta n'iyindi dosiye nsubira kuvyura yo, n'ivyo mitima ntadusubira kuvuga. Yo, ndahatswe yo, oh, urakoze Mana usimbije runo rupfu. Yo, ariko uyu murozi ashaka kunsambuza gusa. Mana, niwe akunda abantu. Allô allô, umviriza rero, ndahazwe madame abonye ama message wanyandikira. Ewana turiko turafungura, iyo ntaca nkora akantu k'ubwenge ngo nsohoke agiye kuzana amazi, ntore udukara n'uduti nterere mu njya nce ndabimwakiriza. Ewana barajyana biguwe. Ubu rero condition kirazira ikaziririzwa gusubira kugira kunyandikira atari je ndagutanguye. Nije nzohora ndagutangura, ubonye ndagutanguye direct muzohora uca wihuta unyishura. Kandi tubonanye ugatora na telefone yanjye, ntuzotangare izina ryawe ryanditse ko Paul. Sawa sawa, reka nkupa ahubwo ntava nyumva ndahazwe. Sawa sawa sawa. Yola TV, yeah.